Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Wa amma labzuhu, adapun bermula lafaz daripada qunut. Wa amma labzuhu, dan adapun bermula lafaz qunut. Fal ikhtiyaru, maka bermula yang terpilih nang terbaik. Ayyakula, bahwa mengata seseorang fihi, pada qunut itu, ma sesuatu, rawaina yang telah kami riwayatkan, fil hadits sahihi, pada hadis sahih, fi sunani Abi Dawud, pada sunan Abi Dawud, wa Tirmidzi, sunan Tirmidzi, wan Nasa'i, sunan Nasa'i, wa Ibni Majah, dan kitab sunan Ibni Majah, wal Baihaqi, dan kitab sunan al Baihaqi, ngarannya Sunanul Kubra, wa ghairiha, dan selainnya, nya mazkurah, selain yang disebutkan di atas tadi. Banyak kitab-kitabnya di sini. Jadi karena riwayatnya banyak di kitab-kitab hadis, maka lafaz qunut nang terbaik ya ini nah. Nang cagaran dibaca nih, nang cagaran dipadahi sidin. Bil isnadis sahihi, dengan sanad yang sahih, anil Hasan bin Ali, daripada Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma. Hasan bin Ali itu ya cucu Nabi Sayyidina Hasan. Hadisnya itu dari cucu Nabi pulang. Qala, berkata Sayyidina Hasan, allamani, malajari akan aku, Rasulullah, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatin, akan beberapa kalimat, aquluhunna, yang mengata aku akan kalimat-kalimat itu, aqulu, yang mengata aku, qala yaqulu, aqulu, yaqulu, yaqulani, yaquluna, taqulu, taqulani, yaqulna, taqulu, taqulani, taquluna, taqulina, taqulu, taqulani, taqulna, aqulu, naqulu. Nah, itulah aqulu, yang mengata aku, hunna, akan itu kalimat-kalimat, hunna, dhamir hunna, huwa humahum, hiya humahunna, hunna kembali kepada kalimatin. Aku yang mengata aku, hunna, akan itu kalimat-kalimat, fil witri, pada witir. Kan semalam sudah dibahas, qunut itu sunnat pada sembahyang witir selain pada sembahyang subuh. Bahkan di antara ulama, dan ini mazhab Imam Abu Hanifah, qunut itu sepanjang tahun sunnat dalam sembahyang witir. Kalau mazhab Syafi'i, yang masyhur dari mazhab Syafi'i, qunut itu disunnahkan separuh akhir dari bulan Ramadan. Kenapa bacaannya, kunutnya
akan ulun, beri petunjuk akan ulun. Fiman hadait, fiman itu nang nyaman ma'arti, fi itu bermakna bi, artinya fa itu ada maknanya bi, jadi fa sababiyah. Fiman hadait pada sebab, maksudnya dengan sebab. Fiman hadait dengan sebab orang yang engkau beri petunjuk. Ini bertawassul kita nih. Nabi melajari, ya Allah beri petunjuk ulun dengan sebab orang-orang yang engkau beri petunjuk, dengan sebab orang-orang yang telah engkau beri petunjuk. Artinya kayak kita ziarah ke kubur wali, ya Allah cintai ulun nah dengan berkat wali nang pian cintai nang ini. Anja. Jadi kita ziarah ke kubur wali itu bukan minta ke kuburan, bukan minta kepada si wali, tapi kita minta lawan Allah. Ya Allah cintai ulun dengan sebab wali na ulun ziarahi nang telah pian cintai nih. Sama ini juna. Ya Allah beri petunjuk ulun dengan sebab orang yang telah engkau beri petunjuk. Para nabi, para wali. Wa'afini dan afiatkan olehmu, afiatkan olehmu ni akan ulun. Afiat itu apa? Selamat dari yang dibenci dunia dan akhirat. Itu arti afiat. Selamat dari yang dibenci dunia dan akhirat. Wa'afini afiatkan olehmu akan ulun. Fiman afait fiman dengan sebab orang yang engkau afiatkan. Para nabi, para wali. Afiat tadi apa? Selamat dari yang dibenci baik di dunia ataupun di akhirat. Itu afiat. Wa tawallani dan urusi akan ulun. Kita minta sekira Allah aja yang mau urusi kita. Makhluk biar kedemahirani kita. Makhluk biar membenci kita, manusia biar memusuhi kita. Tapi bila Allah yang mau urusi kita, nyaman sudah. Bila Allah yang mau urusi, nyaman. Dari dosanya orang ada menghirani, orang ada membantu, orang cuek. Tapi Allah yang mau urusi, nyaman sudah. Wa tawallani dan urusi olehmu. Tawalla itu fi'il amar. Tawalla. Wa tawalla dan urusi olehmu akan ulun. Fiman tawallaita dengan sebab orang yang telah engkau urusi. Ini ya para nabi, para wali, semuaan Allah yang mau urusi. Bubuhan nabi, bubuhan wali itu. Wala takilni ila nafsi tarfata'ain, jangan engkau serahkan aku kepada diriku sekejap mata, wahai Tuhan. Bila Allah tuh menyerahkan seseorang tuh ke nafsunya, celaka. Sakahandak nafsu, sakahandak dirinya aja.
Sekehendak hawa nafsunya aja. Jadi harap dua kunut nih, minta hidayah, minta afiat, minta urusi lawan Tuhan. Wa barik li fima a'tait, barik berkahi ulihmu li pada sesuatu, fima a'taita pada barang yang telah engkau berikan. Berkah itu apa? Bertambah anugerah Tuhan lawan kita. Napa-napa nang sudah Allah beri lawan kita tuh ditambahi Tuhan, itu berkah ngarannya. Kita diberi Tuhan hidayah, diberkahi, bertambah hidayahnya tuh. Kita diberi Tuhan afiat, minta berkah, bertambah afiat tuh. Matinya orang bahari menyambet nasi nang labihan tuh napa? Barakat. Memberakat keja. Pasti itu tambahan dari yang sudah ada. Amun nang di rumah aja belum cukup lagi orang makanan, kata kaum berakat dulu. Nang ada nih aja belum habis lagi makanan, sudah mikir akan memberakat lah. Selagi orang memberakat itu pasti nang lebihan, tambahan. Waqini syarra ma qadait. Waqini, waqayaki wiqayah, waqin mauqin qi. Sehuruf aja bil amarnya. Bil madinya maka waqayaki wiqayatan. Qi. Wa ayai wiayah. Bil amar tu. Wa ayai wiayatan. Waqayaki wiqayatan. Waqini, pelihara ilmu ni akan aku, syarra ma qadaita, akan kejahatan sesuatu yang engkau putuskan. Nah, ini rancak dibahasakan ini. Maka Allah Ta'ala itu maha penyayang, maka Allah Ta'ala itu maha pengasih. Ada li jahat gawian Tuhan, kadada. Gawian Tuhan itu baik beretaan bila memandang itu dari Tuhan. Nah lalu di mana timbulnya jahat? Jahat gawian Tuhan kadada jahatnya. Di mana timbulnya jahat? Nah, di diri kita nang kada bisa menyikapi takdir Tuhan. Nah, lalu disinilah makna daripada waqini syarra ma qadait, pelihara akan aku syarra ma qadaita, kejahatan sesuatu yang kau putuskan. Maksudnya apa? Pelihara aku dari ketidakbisaan menyikapi takdir yang telah engkau putuskan. Nah, itu. Karena disitulah timbul jahatnya. Pelihara aku dari kada bisa menyikapi takdir yang telah engkau putuskan. Garing dah, takdir Tuhan baik bila kita bisa menyikapi. Orang garing, sabarnya berpahala. Orang garing, sabarnya pahala tuh datang karsuaninya tuh. Orang garing tuh sabar, disikapinya dengan sabar. Garingnya tuh pahala dapat. Pahala sabar dapat. Pahala ibadah nang dikerjakannya waktu sihat tetap datang lawan inya, tetap mengalir lawan inya. Dosa pulang dihapuskan Tuhan, dosa diampuni Tuhan.
Artinya garing itu baik karena itu takdir Tuhan. Ketika diri kita bisa menyikapi takdir itu. Sembahyang toh. Sembahyangnya itu taat itu takdir Tuhan. Taat itu takdir Tuhan. Taat itu takdir Tuhan. Tapi bila kita kada bisa menyikapi takdir taat itu, jahat jadinya. Kita kada bisa menyikapi takdir taat, jahat jadinya. Kita ditakdirkan Tuhan taat. Kau sembahyang, kau belajaran, kau menuntut ilmu. Itu takdir taat, baik itu kalau secara zahir. Tapi bila kita kada bisa menyikapi, kita merasa kita manggawi taat nih bertujuh, apalagi kita merasa hebat dengan taat yang kita gawi, berarti kita sombong. Orang sombong baiklah, orang ujub baiklah. Ada baik, maka itu jadi kejahatan ngarannya, walaupun secara zahirnya nang digawinya itu taat. Tapi karena inya salah menyikapi, jadi jahat jadinya. Jadi jahat, jadi orang sombong, jadi orang ujub, jadi orang angkuh. Gara-gara sembahyangnya, gara-gara amal ibadahnya. Jadi mestinya bila kita ditakdirkan Tuhan taat, kita sikapi bahwa kita memandang bahwa ini adalah anugerah Tuhan. Nah itu ngarannya sikap nang bujur. Jadi artinya waqini syarra ma qadaita, pelihara aku dari salah menyikapi sesuatu yang engkau takdirkan. Itu maknanya toh. Pahamannya itu. Fa innaka taqdi, maka bahwasanya engkau takdi memutuskan. Pian nang memutuskan Tuhan naik. Wala yuqda alaika, dan tidak diputuskan atas pian. Sementara nang lain kada kawa nang memutuskan itu artinya berbuat sesuatu mengatasi Tuhan. Tuhan nang memutuskan segala sesuatu. Tuhan yang berbuat dan sekehendaknya. Nah lain ada kawa menggawi sesuatu di luar kehendak Tuhan. Fa innaka taqdi, bahwasanya engkau haji Tuhan naik takdi yang memutuskan. Artinya segala sesuatu itu terjadi atas kehendak Tuhan. Itu maknanya. Wala yuqda alaik, dan tidak diputuskan atas engkau. Maksudnya tidak ada di alam semesta ini kejadian apapun nang di luar kehendak Tuhan. Ada Tuhan kada berkehendak nito, tapi nang lain berkehendak. Jadi kehendak nang lain nito ada kah? Jadi kalimat bainaka taqdi wal yuqda alaik ini kalau bujur-bujur dipahami, hati nyaman. Karena semua yang terjadi di alam semesta ini adalah keputusan Tuhan. Sementara nang lain kadada punya wewenang, kadada punya artinya bahasa itu apa, kadada punya wewenang untuk memutuskan kejadian-kejadian nang di alam nang ini. Kadada punya wewenang, kadada punya wewenang. Fa innaka taqdi, bahwasanya engkau nang memutuskan Tuhan. Sehingga apa nang di alam semesta ini terjadi, semuaan kehendak pian aja. Wala yuqda alaik, dan tidak diputuskan atas pian. Artinya apa? Kadada di alam semesta ini, yang kadada di alam semesta sesuatu kejadian baik kecil, ganal,
di luar kehendak Allah. Apalagi ada makhluk selain Allah, apalagi ada makhluk selain Allah nang kehendaknya nang terjadi di luar kehendak Allah. Lamah benar Allah Ta'ala itu uyuh Allah Ta'ala bila nang kayak itu. Misalnya aku berkehendak ini, Allah kada berkehendak, kehendak memang terjadi. Berarti Allah Ta'ala itu lamah. Allah Ta'ala kada berkehendak, saya kira aku sugih. Allah Ta'ala, tapi aku hendak sugih. Sekalinya sugih aku, berarti Allah Ta'ala lamah kada? Lamah kada? Mustahil kalau? Mustahil. Namun kita meresapi nang ini nyaman hati bahwa semua yang terjadi pada kita dan selain kita itu semuaan kehendak Allah semua. Kita cuma menjalani aja. Kalau ada i'tiqad di hati, ada sesuatu di alam semesta ini terjadi di luar kehendak Allah, murtad kita. Ada daun gugur itu juga karena ditiup angin aja di hati, kadeda kehendak Allah Ta'ala itu angin menggugurkan sampai ke hati-hati nang kayak itu murtad. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habbatin fi dhulumatil ardi wa la ratbin wa la yabisin illa fi kitabim mubin. Tidak ada yang jatuh daripada dedaunan illa ya'lamuha, melainkan Allah tahu itu, karena sidin yang menghendakinya, sidin yang menakdirakannya, sidin yang memutusakannya. Daun apa aja nang di hutan-hutan belantara sana, nang di hutan-hutan nang kada terjamah oleh manusia, nang di hutan-hutan nang masih perawan, nang kada pernah dimasuki oleh manusia, itu hutan perawan ngarannya. Gugur daun salamber saja itu takdir Tuhan. Wala habbatin fi dhulumatil ardi, kada juga biji-bijian di kegelapan tanah, biji-bijian yang ada di kegelapan bumi. Wala ratbin wala yabis, kada denang basah, kada denang karing, illa fi kitabim mubin, melainkan tercatat sudah takdirnya, keputusan Tuhan itu pada Lauhil Mahfuz. Fi kitabim mubin, pada kitab yang nyata, Lauhil Mahfuz. Sampai nang daun gugur, daun nang karing, daun nang basah, semuaan ada catatannya orang. Apalagi kita nih, kita manusia nih, daun aja ada anunya sudah. Apalagi kita, jangan khawatir, jodoh kita pasti ada. Kalau betah kawin lawan tunggul, jangan khawatir. Nah ada nih Pak, ya Allah. Wa innahu la yadhillu man walait, sesungguhnya la yadhillu, kada akan terhina, man walaita, orang yang walaita engkau cintai. Kada akan terhina orang yang engkau cintai, wahai Allah. Kalau kita ingin
Kalau kita ingin dihormati orang, ada perlu kita mengemis-ngemis lawan orang. Ada perlu kita menghamba-hamba lawan orang. Ada perlu kita cari muka lawan di orang. Kalau kita hendak dimuliakan orang, ada perlu kita mencari dukungan lawan manusia-manusia nang ini. Bila kita diridhai Allah Ta'ala, bila kita dicintai Allah Ta'ala, kada akan hina pasti mulia. Biar orang menyambati kita, biar memusuhi kita, biar orang membenci kita, memfitnah kita, ada akan terhina kita. Bila Allah cinta lawan kita, apa tandanya Allah Ta'ala cinta? Kita diberi Allah taufik hidayah menggawi sesuatu nang diridainya. Berarti Allah Ta'ala cinta tuh lawan kita. Dan ini pegangan bagi para pendai, pendakwah, asal di jalan nang diridai Allah Ta'ala aja, asalnya berada di jalur nang dicintai Allah Ta'ala aja, nang kaya apa aja orang-orang hendak merendahkan inya, nang kaya apa aja orang hendak menghinakan inya. Nah, wa innahu la yazillu man walaita. Dan sesungguhnya la yazillu kada akan terhina man walaita, orang yang engkau cintai. Tabarakta, maha agung engkau, Rabbana, wahai Tuhan kami, wa ta'alaita, dan maha tinggi engkau, wahai Tuhan. Rabbana itu bebuang huruf nida, asal tabarakta ya Rabbana, dibuang ya-nya. Qala Tirmidzi hadza haditsun hasanun, ini hadisnya hasan. Qala, berkata Imam Tirmidzi, wala na'rifu anin nabi, tidak kenal kita daripada baginda Nabi, bil kunuti, pada bakunut, syai'an, sesuatu, ahsana, yang terlebih baik, terlebih indah, min hadza, daripada ini doa kunut. Wah, bagus benar isinya. Wa fi riwayatin, pada riwayat lain, zakarahal Baihaqi, menyebut akan riwayat itu Imam Baihaqi, anna Muhammad bin al-Hanafiyati, bahwasanya Muhammad bin Hanafiyah. Ini gelar Imam Muhammad bin Hanafiyah. Imam Muhammad ini anaknya Sayyidina Ali, daripada seorang perempuan yang bernama Hanafiyah. Jadi bedang sanak lawan Imam Hasan dan Husain. Kenapa dinisbahkan kepada nang mama bin Hanafiyah? Untuk membedakan anak Sayyidina Ali daripada Fatimah. Karena bila anak Sayyidina Ali kayak Hasan bin Ali, yaitu kan anak Fatimah, berarti cucu Rasulullah. Sementara Muhammad bin Hanafiyah ini anak Sayyidina Ali juga, tapi bukan dari Fatimah, tapi dari seorang perempuan namanya Hanafiyah. Jadi kada cucu Rasulullah, ada cucu Rasulullah, tapi nyeliwar cinta lawan dang sanaknya, yaitu Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain. Membila benar inya lawan dang sanaknya. Mati mulia benar juga dengan mahabbah titiba. Dan orangnya jago mewarisi kekuatan Sayyidina Ali.
Anna Muhammad bin al-Hanafiyati, bahwasanya Muhammad bin Hanafiyah, wa huwa itu Muhammad bin Hanafiyah ibnu Ali ibni Abi Thalibin, anaknya Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu. Qala, berkata Muhammad bin Hanafiyah, inna hadza du'a, sesungguhnya ini doa, huwa du'a'u, yaitu doa, alladzi kana abi, yang adalah abahku, ya Muhammad abahku, ya Imam Ali, alladzi kana abi, yang adalah abahku, yad'u, berdoa abahku, bihi, dengan ini doa, fi salatil fajri, pada sembahyang subuh, fi qunutihi, pada kunutnya. Nah, ini nang kita amalkan. Wa yustahabbu, disunatkan, ayyakula, bahwa mengata seseorang, akibat hadzal du'ai, mengiringi ini doa, tambahannya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim, atau wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jadi bila salli sallim, bila wa sallallahu wa sallama. Amun orang ahli nahu kan mendara suban bila terbalik-balik tu. Nah, Allahumma salli, kan bila amara salli. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallam. Wa sallam. Wa sallama wa sallam. Wa sallim, sallim dah. Allahumma salli berarti wasal wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim wa sallim. Kenapa sallim? Karena salli. Cakanang wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kenapa sallama? Karena sallallahu wa sallallahu. Kayak kita berdoa wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Namun ini Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Faqad jaa fi riwayatin Nasa'i fi hadzal hadits bi isnadin hasan, sungguh mendatang pada riwayat Nasa'i pada ini hadis dengan sanad yang elok, wa sallallahu ala nabi, dan dia bersalawat atas nabi imbah bakunut itu. Maksudnya kan ada riwayatnya dalam Sunan Nasa'i itu. Jadi nang tabarak rabbana ta'ala sambung wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahu akbar. Qala ashabuna wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Qala al-musannif sayyidina al-imam Abdullah ibn Alawi al-Haddad rahimahullah, nafa'ana bihi wa bi ulumi. Thumma inna, kemudian sesungguhnya kita, qaddamna, telah mendahulukan kita, di awal ta'lib, pada awal menyusun ini kitab. Ta'lib ini menyusun, pada awal menyusun ini kitab, tarfan, sekelumit atau sekilas, minal kalami, daripada pembicaraan, alal amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar, atas memerintah dengan kebaikan, mencegah dari kemungkaran. Wa dzalika inda dzikri qaulihi ta'ala, bermula yang demikian itu
ketika menyebutkan qaulihi ta'ala, firman Tuhan, wal takum minkum. Ada di awal kitab ini Sidin mengutip ini ayat, wal takum minkum, hendaklah ada dari kalian, ummatun, satu golongan, yad'una ilal khair, yang mengajak kepada kebaikan, wa ya'muruna bil ma'ruf, wa ya'muruna bil ma'ruf, dan menyuruh dengan ma'ruf, wa yanhauna 'anil munkar, dan mencegah dari kemungkaran. Waqad a'atna huna, sungguh kami ulangi, waqad a'atna, sungguh kami ulangi, hahuna, di sini, di bab ini tentang adab amar ma'ruf nahi mungkar, kami ulangi ba'dal kalami, sebahagian pamandiran, sebahagian pembahasan, alladzina dzakarna hunalika limunasabatil mahalli, yang ba'dal kalam kami ulangi hauna di sini, ba'dal kalam, sebahagian pembicaraan, alladzi dzakarnahu, yang kami sebutkan akan itu sebahagian kalam, hunalik di sini, hunalik di sana, di awal mengarang kitab, di awal kitab ini ada. Napa kami bicarakan di awal kitab semalam, kami ulangi di bab ini pulang di siden. Dan kami ulangi pulang sebahagiannya. Nah, sudah kami sebutkan hunalik di sana di awal kitab. Hunalik itu kan isim isyarat kepada nang jauh, jadi awal kitab. Limunasabatil mahalli, karena pensesuaian tempat pembahasannya pas, jadi kami ulangi. Wali ajli ziyadatil iqna'i, dan karena menambah iqna, mencukupi atau menambah memuaskan, sekira tambah puas kita membaca kitab nih. Iqna itu mencukupi atau memuaskan. Wasyiddatil hirsi, dan karena bersengatan kepingin, ala ta'athuril qulubi, ala ta'athuril qulub, atas atas ta'athuril qulub. Ta'athuril qulub itu artinya memberi bekas ke hati. Ta'athur, memberi bekas ke hati. Itu ta'athur tuh, memberi bekas. Sekira dengan diulang kaji, lalu jadi lancar. Dan kita banyak ada ingat lagi bahwa di awal kitab tuh ada ayat wa takum minkum, ya kalau. Nah, jadi karena hati kita ini begitu lemah ingatan kita. Jadi sekira ta'athur hati itu pulang, memberi bekas nang kada ingat, jadi ingat pulang. Nang ingat aja tambah lagi ingat, jadi ta'athur darahnya, ta'athur. Ala ta'athur qulub li rajail, apa itu? Intifa kah? Berarti ampun ku tertinggal tuh anunya tuh taknya tuh. Intifa lah. Intifa ada taknya. Ampun ku ada taknya nah. Tertinggal. Enggak, saya bingung nah. Ada detaknya, ada huruf kaf aja langsung.
Wa syiddatil hirsi, dan bersengatan kepingin, ala ta'athurul qulub, atas memberi bekas ke hati, lirajail intifa, karena mengharap intifa, diambil manfaat. Sekira nang amun lupa, apalagi nang diambil manfaat dari pepadah. Hanya diambil manfaat tuh bila ingat hati itu. Nah, sekira hati ini artinya ingat, lalu kau mengambil manfaat, kau mengamalkan, artinya ya nang diulang-ulang tuh pepadah tuh. Pepadah tuh diulang-ulang. Kayak kita nang nenek hanya nimbah belajaran ke kamar apa diingat lagi. Diingat lagi apa nang mengamalkan. Hanya nimbah dipadahi waktu belajaran ke kamar diingat lagi. Sudah nang kode HP maka kata kau ingat ya kalau fa inna hadzal asla, maka bahwasanya ini asal, ani al-amra bil ma'ruf wan nahya 'anil munkar, jadirun pasti, bitulil kalami, dengan panjang pembicaraan. Wah, kalau membicarakan tentang amar ma'ruf nahi munkar jelas sudah panjang lebar. Bikam ya akan ya tulukah bakah bitole, berarti ya kalau itu ada huruf ya aja berarti bujur aja bitulil ka kalau ya tulu kada, berarti kada huruf ya adalah bila anu pada aja bila bida anunya. Jadirun pasti, bitulil kalam, dengan panjang pembahasan, panjang pembicaraan. Pasti juga dengan apa? Watakarrurihi, dengan maulang-ulangnya. Harus diulang-ulang ini Gisiden. Memandir masalah amar ma'ruf nahi mungkarnya harus diulang-ulang. Karena itu banyak di antara kita sudah meninggalkan amar ma'ruf nahi mungkarnya. Jadi mesti diingatkan terus. Kebanyakan kita begawi dosa lah pamadehe, ini ujar guru. Kebanyakan kita tagawi dosa itu dua, nang timbul dosa kita nih. Walaupun kita sembahyang di pesantren, para ulama-ulama ini banyak menggawi dosa di sini nih kebanyakan juga. Pada penyembahyang, panahajud, pak ibadat, baca Quran, baca dalail, cuma kebanyakan dosa di sini nah. Pertama, meninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, ini mati diulang-ulang sih di kitab-kitab nih. Kadang-kadang kita nih tahu diri kita seorang aja. Aku nang penting aku taat, nang penting aku anu. Meninggalkan amar nahi mungkar. Ada bebinan lewat, pakai rudung kada, baju kantat, aurat terbuka. Si tuan gurunya cuek kerja. Itu berdosa. Itu yang pertama. Yang kedua, ridha dengan maksiat. Sudah kada amar ma'ruf nahi mungkar, ridha dengan maksiat pula. Ketujuh dengan maksiat. Kita melihat binian kada bakar rudung. Itu sudah berdosa kita nih. Karena kita kada amar ma'ruf nahi mungkar. Tambah buang hati ketujuh. Berdosa pula. Nah itu kebanyakan kita berdosa, matinya kita kada kawal lepas dari istighfar.
kada kawal lepas daripada tobat saben hari. Ayo adalah binian lewat welcome pakai kerudung lah ada ketempeleng adalah ada malahan omai. Jadi itu pun kita tuh kebanyakan dosa mati kita kada kawa kada beristighfar hari-hari itu. Astagfirullah. Beristighfar itu minta ampun tuh bujur-bujur waktu tengah malam. Waktu nak artinya nang bersembahyang banyak dosa kita nih. Ada nang sambil berbinian astagfirullah. Menambah dosa nih itu malu-malu Tuhan. Mata jagat astagfirullah. Kenapa mati diulang-ulang? Jadirun bitakarrurihi, pasti dengan maulah-ulangnya. Kenapa? Li'azmi mauqihi, karena besar pengaruhnya minaddin, daripada ini agama. Besar pengaruhnya kalau kita menegakkan amar ma'ruf nahi mungkar. Wa umumi naf'ihi, dan umum manfaatnya lil muslimin, bagi kaum muslimin. Aku ada membaca malam tadi berita di medsos tuh, di Kabupaten Langkat, Sumatera Utara itu banyak nang murtad. Ini jadi ada nang saikung-guikung, ada di satu kampung, nang hampir kampung tuh murtad keluar Islam beritaan. Hampir. Kalau itu siapa yang disalahkan? Salah satu faktornya apa, Pak? Faktornya para ulama. Orang-orang berilmu. Kita ini bila ada bahadang diundang, bambu ka pulang, baangger ka pulang, hanya rakun tulak ceramah. Undang di aku amplopnya harus sekian. Mau dijemput harus pakai mobil. Guring harus di hotel. Kalau agama lain tuh mereka itu menyebarkan agama mereka itu masuk hutan keluar hutan. Di Papua Tuhan, nang kada kau dijamah oleh motor berjalan betis. Wah, ini kelemahan kita. Artinya di sini di Quran, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kalian itu sepaling baik umat nang dizahirkan bagi manusia, asal ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Bila kita kau menegakkan amar ma'ruf nahi munkar, kita akan jadi sebaik-baik umat. Tapi bila kita membiarkan maksiat terjadi, bahkan ada saudara-saudara kita nang karena kejahilannya, kebuduhannya, kelemahan imannya, datang orang maiming-imingi, kembali akan murtad dapat gawian, kembali akan murtad dapat duit, kembali akan murtad dapat bebinian. Maka itu diumpaninya. Akhirnya apa? Islam mereka lepaskan, mereka keluar daripada Islam karena apa tadi diiming-imingi dapat gawian. Pada banyaknya orang-orang sugih
dari kaum muslimin nang ini nang kawam membantu orang-orang Islam nang miskin-miskin saya kira dapat gawian itu. Ini kalau mau ada mau membantu. Itu kelemahan kita. Habib Taufik di Pasuruan tuh Sidin bila santri-santri Sidin yang sudah tamat ditahan dahulu untuk pengabdian kada langsung keluar, kada dilatih untuk dakwah. Jadi dikirim mana bahkan di Pasuruan di Jawa Timur ada Gunung Bromo ngarannya. Gunung Bromo itu di situ panganut Hindu Kaharingan situ nang. Jadi alumni Sidin itu Sidin kirim ke situ. Pesantren menduitinya, pesantren mendanainya, fasilitasnya. Jadi bila ada yang masuk Islam karena dibina ada pondok khusus mu'alaf. Aku ini saya kepingin jangan alumni kita nih dulu bila hakun mengabdi dulu dikirim karena ada langgar nang kosong nang kada ada pengajian nang kada ada apa. Kita kirim, kayaknya pesantren mandiri berapa ongkos bensin, berapa ongkos makan dikirim, kayaknya. Hanya ada langgar nang kosong, nang kadang masuk tuan guru di situ. Jadi pesantren ini nang melatih-latih juga, ya, dilatih-latih juga. Diberi duit, misalnya ongkos bensin misalnya 20.000, ongkos makan berapa, makan kesiput misalnya. Betulak tuh. Nah, orang kampung tuh kan modal apa-apa. Hakun aja orang mahadiri karena dihubungi pembakalnya. Nah, karena ada alumni kami kena nang datang ke Langgarpian, artinya memimpin semua yang berjemaah karena ini pian kumpulakan masyarakatnya aja barang enang. Saya kau berdua kamar ada ya Allah dilatih dahulu. Amun pada desa nang ribuan nang datang apa? Tak kajut bisa lama lintun siup. Dimulai tunggal ikungan dahulu. Kalau ada nang cocok. Wa mu'mina bihilil muslimin wa masisi hajatihim ilaih dan masisi hajatihim dan bersentuhan hajat mereka ilaihi kepada itu amar ma'ruf nahi mungkar. Siyama lebih-lebih atau terutama waqad ra'aina sungguh kami lihat man orang-orang yatasahalu memperinting minan nas daripada manusia bitarki hadzal amri pada meninggalkan ini perkara. Ya bubun kita nih bang sudah kita mangga perimih aja ada pak nang masalah amar ma'ruf nahi mungkar ini kita anggap remeh aja, sepele aja. Haitsu jadi kita kada menggawi padahal haitsu la udhra lahu bih sekira-kira tidak ada keuzuran baginya pada itu padanya ini perkara kada ada halangan sageninya menggawi amar ma'ruf nahi mungkar ini kada dilarangan tapi tetap kada digawinya. Contoh jangankan lawan orang, lawan anak bini aja nyata sudah kawa tuh. Napa halangannya? Bini anak itu naman duiti seorang, nama ongkosi seorang, itu kadeweni. Kan? Anak nama ongkosi seorang, anak keluar ke debak kerudung, kadeweni menagur. Anak diarak orang, kadeweni menagur. Himong lagi. Nama arak pakai trial pembalap dia anak aja banget
Wala ghaira alaih, dan tidak ada kemudaratan alaihi atas dia, lau qama, jikalau dia jikalau dia melaksanakan bihidan ini perkara, kayak amar ma'ruf nahi mungkar lawan anak, lawan bini, lawan keluarga, kada ada kemudaratan, kada ada bahayanya, itu kita kada wani ha. Amun lawan orang mungkin ada mudaratnya. Orang misalnya amun kita tegahinya bisa amok, bisa lemari kita, bisa kaca kita berpecahan di tawakinya. Nah, jadi itu Ani Jasidin. Walau ghaira alaih, dan tidak ada kemudaratan atas dia, lau qama, jikalau dia melaksanakan bidan ini perkara. Pada anak maka menarik akan kami, ujar Imam Abdullah Al-Haddad, zalika yang demikian itu nang disambut tadi, zalika itu jadi fa'il daripada da'a. Fada'ana maka menarik akan kami, zalika yang demikian itu banyaknya manfaat lawan kaum muslimin masalah amar ma'ruf nahi mungkar ne, lawan yujisin banyaknya orang yang memperinting meninggalkan amar ma'ruf nahi mungkar ne, lalu menarik akan kami oleh yang demikian itu ilal iksar, kepada memperbanyak wat takrari, dan maulang-ulang, memperbanyak membahas, maulang-ulang pembahasan. Itu Jasidin. Nah, tapi intinya wal a'malu bin niyati, bermula amal itu dengan niat juga Pak Jasidin. Apa niat yang sebujurannya Allah Ta'ala tahu aja. Walikulli mri'in, dan bagi tiap-tiap orang, manawa, sesuatu yang telah ia niatkan, dan Allah Ta'ala maha tahu dengan kebenaran niat seseorang. Al-Fatihah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna fahman wa ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadin wa alihi wasallam.